Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. De sjongwedstriid. De brievebus rottelet. Hé, der is wat fan de post. Tomke draaft nei de brievebus. Hy komt mei in stik papier yn 'e hân werom. In brief! In brief! Wat, wat stiet deryn, Cornelia? Ris efkes sjen. It giet oer it feest. Der wurdt in sjongwedstriid holden en wa't it wint krijt in hiele moaie beker. Oh yes! Dy wol ik winne! Doarsto wol allinnich te sjongen? Echt hielendal allinne? Uh, no, uh, no, uh, nee, eins net. Oh, jim kin tegearre wol sjonge. Janne, Joe en do. Mei ik ek meidwaan? Do kinst net iens sjonge. No, Romke kin wol muzyk meitsje. Op, op 'e tromme slaan of sa? Ja, dat kin ik hiel goed. Hiel lûd. Uh, oké. Mar dan moatte we wol oefenje. Wat foar ferske sille we dwaan? Ehm, fan Sinteklaas. Nee, nee, in oar ferske. Oer in hûntsje. Ja, ja, fan Bijke. Bijke, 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 Bijke. Leaf lyts hûntsje. Dat is in hiel moai ferske. Oh, goed. En ehm, dan moatte we ek in mikrofoan ha, oars is it net echt. Ik ha gjin mikrofoan. Janne Joe sjocht om har hinne. Myn toudûnserstou. Sjoch, oan beide kanten sit sa'n sa'n ding. No, dat liket wol wat op in mikrofoan. Oh ja, dat is in goed idee. En uh, wêr sille we stean? Uh, op de platte túntafel by de bank. Dat is in moai poadium. Goed? ja, dat is moai. Tomke en Janne Joe klimme op 'e tafel. Beide hâlde se in mikrofoan yn 'e hân. Mei, nee. Bijke, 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 leaf lyts hûntsje. En al seisto dan... Ho, wachtsje no, ik bin noch net klear. Romke springt mei de tromme op 'e tafel. Ja, doe mar. Bijke, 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 leaf lyts hûntsje. Mei dy sturt Wat hear ik dêr no by Tomke? It klinkt as muzyk. Ik bin gek op muzyk. Eefkes hearre. Buorman stapt troch de hage. Goh, bin jim sa moai oan it sjongen. Ja, ja, we oefenje foar de wedstriid fan it feest. We wolle de beker winne. Oeh, no ik bin gek op sjongen. Mei ik ek meidwaan? Dan wurdt it in hiel koar. Ik, uh, ik wit net of... Ja, mar dan wurdt it noch folle moaier. Ik kin hiel moai sjonge. Under de dûs sjong ik ek altyd. Ja, en, uh, no, um, no, eins is it... We winne grif de priis as ik meidoch. Kinsto dat ferske wol fan Bijke? Oh ja, skyt gemaklik. Ik tel oant trije en dan begjinne we. Goed? De bern fine it mar apart. Oké. Uh, nee. Mar doarre ek net goed nee te sizzen. No, goed. Ien, twa, trije. Bijke, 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 leaf lyts hûntsje, mei dy sturt. Plysje Hoekstra fytst krekt troch de strjitte. Hy heart it lûde sjongen fan buorman. Wa raast dêr sa lûd? Oh, dat komt by Tomke út de tún. Der koe wol wat raars te rêden wêze. Ik moat der mar eefkes hinne. As plysje Hoekstra de tún yn komt, docht er de hannen op 'e earen. Ah, plysje Hoekstra. Fine jo ús koar net prachtich? No, ik wit net. Is dit sjongen? Buorman kin hielendal net sjonge. Wat seisto dêr? Ik sjong as in klyster. Folle moaier as jim. Net wier. Wy sjonge moaier. Jim ha der gjin ferstân fan. Echte keunst dat sjongen fan my. Ja, ja, ja. Ho, ja, ik, ik kin sa foar de radio. Buorman sjongt fierstente lûd. We hearre de tromme net iens. Wat sille we hjir belibje? Plysje Hoekstra, sis der ris wat fan. Ho, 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 ho. Gjin rúzje hjir by my yn 'e tún. Ehm, ik wit wat. Plysje Hoekstra is de sjuery. No, eh, nee, eh, nee. Ja. Dat is by in wedstriid ek altyd sa. Uh, och, nee, nee. En hy moat kieze wa't it moaiste sjongt. De bern of buorman. Ah, plysje Hoekstra. Ja. Ah, no toe no, alsjeblieft, alsjeblieft. Ja, plysje Hoekstra, alsjeblieft. No, ehm, goed dan. Yes! Yes! Mar eh, dalik begjinne, want ik moat wer oan it wurk. Eh, wa begjint? Eh, ikke. De buorman giet stean en begjint te sjongen. Bijke, bijke, bijke. Bijke, bijke, bijke. Ferskriklik, myn earen dogge der sear fan. Ho, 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 ho mar. Ik ha genôch heard. Ja, mar it is noch net iens út. No meie Tomke, Jannejoe en Romke. Romke krijt de tromme en Jannejoe en Tomke sjonge sa moai 't se kinne. Bijke, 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 leaf lyts hûntsje, mei dyn sturt. Jo, sa, stopje mar. Sa is it wol klear. Wa hat it wûn, plysje Hoekstra? Ja, buorman. It is miskien wol wat ferfelend foar jo, mar ik moat earlik sizze dat ik de bern moaier sjongen fyn as jo. Wat? Jo ha der gjin ferstân fan, dat hear ik wol. Skandalich! Hé, sil ik jim ris wat sizze? Ik wol net iens mear mei jim sjonge. Ik gean wol allinnich en dan win ik de priis. Aju! No, dat tink ik net. Nee. Oh nee, dat tink ik ek net. Dat wie lelijk. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.